Bagay. Pagkain. Ay, favorite. English. May English. May English ba makain? Tanghali. Meron. Ulam. Oo. Kinain natin kanina. Philippines. Kinain nyo kahapon. Spanish. Oo, Spaghetti. Hindi. Pasta. Hindi. Pizza. Hindi. Ulam. Oo. Pwede rin eh. Ulam nga eh. Ulam. Ulam. Sinigang, gano'n. Kulangot? 30 seconds. Laga. Kare-kare. Chop. Hindi. Adobo. Hindi. Laga. Pizza. Hindi. Baboy. Oo. Sinigang. Hindi. Hindi nga. Lechon. Hindi nga. Isabaw. 1 minute. 1 minute. Ayun. Karta. Ketchup. O sige, kakalian mo ketchup. 1 minute. Ulam. Oo. Ito na babangko. Ay, nako. Kinain kahapon. Hindi. Nakakain na tayo. Palit na daw kahapon. Nabili sa mall. Hindi. Apelido yan. Sa Jollibee nabibili. Hindi. Sa Mac. Hindi. Try mo. Shanghai. Italia. na kayo. Hindi. Oy, sige! Gulay. Syria. Wala na, talo na kayo. Panalo na sila Bea. Apelido nga yan. Tapa. Apelido Apelido ko yan eh. Mercado. Ayan na.